Om Swastiastu. Suksma antuk galah sané kapaica ring pasikian titiang. Wastan titiangé Ni Putu Budiastuti saking kelas 11D, nomor absén 20. Ring galahé puniki titiang jagi ngwacén puisi. Marga Rana olih I Wayan Rugeg Nataran. Driki tiang nguntul ngebiosang yéh mata. Kangen, kangen manah titiang ngantenang. Tugu para pahlawané sami majujuk ngebekin tegalan. Pahlawan-pahlawané sané tan madué pamirih, nyikiang raga mélanin negara, ngicalang meséh jagi mawali, nyajah gumin iraga. Duk punika warsa 2145, jagat Indonesiané sampun mardika. Truna-truni dados pamucuk, sakadi satria wira nangkepin meséh. Pejah ring rangganané, punika kasengguh pahlawan, kasuub makuub jagat iraga. Inggih, sakadi asapunika sané prasida aturang titiang, kirang langkung titiang nunas pangampura. Puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksma.